okay o ñinin kaliu do be hadamade be ni yere be sira ala ñibe ala do ma se ñinin kali ibo ciña do kaba ko mogo mi yebe jago la muso be na fere ke e bolo e ka wari di uma i bolo ni bolo be cogodi a donen do sariya kono hadisa jele umbala haramu yalen do wali cene wali muso bolo ka maga ɲɔgɔn na o ye haramu do silamɛya sariya la ciiden ko i ka kalali meseli turu yɛrɛ la k'a bɛɛ do i farikolo kɔnɔ k'o da ka di la ka tɛmɛ i ka maga muso kan muso min magali tɛ daga ye tumi min ciiden ye musow baya a y'u lahidu ɲɔgɔnya muso dɔw y'a bolo sama ka taa ciiden ma ko ana nabiyu la usafi almar'a a ko ne nabi ɲuman de ne tun bolo di wali muso ma a ko ne ka kuma muso kelen ye a bɛ komi kumana muso 100 ye a ko ale t'a bolo di muso ma an b'a ye fana ko a ko ciden bolo ma deli ka maga wali muso bolo la abada donc wali cɛ ni wali muso bolo ka maga ɲɔgɔn na haramu don ni e b'i ka bitigi kɔnɔ ni sera k'a kɛ ni min nana feere ma i ka wari da a k'a ta o kɛ kɛ o de wajibi i kan i bolo kana don wali muso bolo ni bɛ se k'o matarafa jamana in kɔnɔ o de wajibi i kan i b'o de kɛ i bolo kana maga bolo la i bɛ wari d'a ma cogo min a d'a ma i bolo kana mara bɔgɔ la a bolo la ni e se ko to o la fattaqullaha masata'tum e ka wari d'a ma cogo la i yɛrɛ ka jija dɔrɔn e kana maga la cogoya dɔ la bo ko do ko la ilaha illallah le ya me doni ke bawo ma ko la ilaha illallah fasamanta be salinye ko fasamanta jumai o ye fasamanta minya silamiya hada madin don ka silamiya ko la ilaha illallah de do ni la ilaha illallah fo de don na silamiya kono salli mana folo ni la ilaha illallah fora de isonna ma ya amana do ka kordo isonna ma ko fe salli bika ciiden ko sankaba dunkew ni ala sentala ani duguma kolo dunkew n'u bɛɛ don miijani fankele ka la ilaha illallah do fankele la ilaha illallah bɛ giriya ka tɛmɛ u kan ni la ilaha sugu min juman don i ka la ilaha illallah dɔn ani an delila ka saratiw fɔ a sarati 8 ka sabati bolo mɔgɔ min ye la ilaha illallah dɔn ka maana n'a kɔrɔ dɔn a sarati 8 sabatira i bolo fasamantaya b'o la ilaha illallah sugu de la ala kelen pew ka bato la ilaha illallah fana a kɔrɔ yɛrɛ mun ye ni ko la ilaha i b'a fɔ nafi illallah isbatu josen fula de bɛ la ilaha illallah la a nafi wal isbat nafi kɔrɔ mun ye ni ko la ilaha i ko bato fɛn si tɛ ni ko illallah o tɔgɔ ye ko isbatu i ye bato sabati ala kelen pew ye لا إله إلا الله معبود حقا إلا الله باتو فيسيت من كباتو تياني على كلمة بوته ni mɔgɔ min ye nin kuma kɔrɔ dɔn i y'a maana dɔn a saratu dafara i bolo ale de bɛ salli ɲɛ kɛ parce que ale de tɔgɔ ye ko tawhidi de bɛ salli ɲɛ ni mɔgɔ min sallira e sunna e jakabo jogo ɲuman bɛ dafara i la mais i ni tawhidi ma se ala ma i bɛ dume jahannama kɔnɔ la ilaha illa korona mana na bara ina ma sha Allah mai beja na bakono o da tu wahabu ibn munbahi do ya nyinin ka le la ilaha illa allah miftahu li janna akwai wahabu ibn munbahi ma ko ya la ilaha illa allah do ta arjanna kilayawa akun nam akun la ilaha illa allah o da arjanna kilayawa walakin li kulli miftahu asnan فإذا جئت بالمفتاح له أسنان فتح لك وإلا فلا أقول لا إله إلا الله ككلي أرجنا ككلي دي لا إله إلا الله يدي نأكو كلي دي نيون دي بالا أقول نيني كلي نانا نيون بالا أبي دا يلي من ني كلي نانا نيون تكلي منه وتي دا يلي دي بو لا إله إلا الله ni annafa be salli ni ya do o yiri ni la ilaha illa min yu bala mana na saratu dafara ibolo
min ni la ilaha illallah fo har sinya bakele da yuronin kele yi ba fo amana donin ta e bolon a bara te a saratu te woni fu bere kaka komi caman kan la ilaha illallah fule cogo mi dala be komi dala gese mi la ilaha illallah fule e dala e ye do dajita la ilaha illallah fule e dala e ye sujuru bi doye la ilaha illallah fule e dala e ko do sigile ko min be dusukun kono ko abo do e ko la ilaha illallah e ko ni sigile ko ka jiya heren wala e kan la gara here bode boro e siga la ilaha illallah kordo ima kordo ima mana do fasamantabe la ilaha illa minna fasamantabe mu'min kan la ilaha fula ete e kan la ilaha yere balawu yebe ita donc nin ka famu fasamantabe la ilaha illa allah minna akafo asabatilin bi dusukun kono iya barake iya mana do asaratu da farai bolo min la ilaha illallah de fasamanta be ninde min la ilaha illallah be edala komi dala gese amana donin te bolo a sabatilin ti dusukun yere kono a barate saratu munun bala uma dafa o ye kuma fude nabi date foynya ima ha komu wayan galonde sa ko be kisa do fo ko bamuru bora sampe kana alima wayan galonde shiyawu de be nu kisa sugu ni ningalo kuntaw ni hadisa mawdudo dina kono bo ko so mo ferla bramanti saka kumoka hari mo gore wele ke kodwara ko do be kulu so mo ferla wuye nu ye boro pese kilo keme ani duru me munum be asawlu bolo be kilo kelem bi ka bola ko boro songo bo don ke ba munum be nubu kala halado be jamana min ko ni yirula ko parce que do ni wele akwa ko kacha ko vraiment te ka kuma kate ha bo ko weleli folo ani fajiri weleli ni nyogon ce sufu nafila bisaka kewa sufu nafila yata ni safo sallira fo kata salatu bode ko bo ko do ko ale ya bila yere ka dongodo na be salla barakan fula salli akake arakatal udu ya ka ko de kanyi mo kana batuke yere mate ni dalila tala me dalila be salliji niyata ibarakan fula salli akake oye ko arakatal udu na yi salliji tabarakan fula salli sana kadda kamu kama se cogodi anye nunu jabi ka korosa ko ka maske bi nunu ka salli fente nunu na don ke bawo ko atalasumu fi salati den ko ikani datugu ka salli o hadisa nana me don ko makaruhu de do ki datugu be ki nun tugu ka salli ko makaruhu de do me ni darwani hadu nana be makaruhu ya wuli bana munu ni fe munu be sisa munu be makse do ka salli bashi tu ka salli ka bon ko ciden ko nambe ewa sugune ke ube nibe bana kutake ikani nyesi koroma ikani kodi koroma anka nyogo mbe chogode ibi yelema ni nyogo nyesi lembe koroma iki yelema ne bitake
bon ko mɔgɔw de ko muso naani bɛ e bolo ko kelen kɔrɔ la ne ye nin bɛɛ jaabi a ka kɔrɔ naani b'e bolo ko kelen kɔrɔ la bon saba in fana tɛ e bɔ ale kɔrɔ la ale dɛsɛra e bɛ se ka bila ka dɔ wɛrɛ furu wa bilali kɔni dɛra cɛ ma muso kɔni bilali bɛ cɛ de bolo mais ka mɔgɔ fana bila bilali fana filɛ ala ye a kɛ fura de an y'o fɔ a ka kɔrɔ bilali bɛ komi fura de n'a darura nana i b'a kɛ mais n'a darura mana man di ala ye u bɛ hadisa dɔ fɔ an k'o ma saha mais ala ko bulmusomini ko a wasara kankarimada wani ajamu talaga fa inna la semin alim ala ko ni dan tigɛra ko b'i ka muso bila i k'a dɔn bilali kun ka sabati ye dɛ parce que ni ala bɛ kuma bɛɛ mɛn n bɛ fɛn bɛɛ dɔn a ko ni wasara kankarimada ye ala ye bilali nati ni fura de ye mais ala tɛ muso bula fɛ mais ɲamaruya kɔni bɛ cɛ bolo i ka muso bilali na sabati la a bɛ e de bolo baasi tɛ salli tapi alikaba dɛsɛ misiri dɛsɛ baasi tɛ ninnu na n'i ma fɛn de dɛsɛ ye haramu ye ko ala allahumma afini fi badani wala o sabatilen bɛ duwawu minnu bɛ kɛ sɔgɔma ni ne labu kɔnɔ o dɔ an ye nin fana jaabi maa dɔ tugu tɛ sitiw kɔnɔ wa bon ni mɔgɔ min dɔnna misiri kɔnɔ ni ɲɛgɛn ta ye e minna juma dɔ e bɔra e taara ɲɛgɛn kɔnɔ ni dɔnna ɲɛgɛn kɔnɔ ka bɔ i ye saliji ta ni nana misiri kɔnɔ taa ti masidi kɛ parce que ɲɛgɛn kɔnɔna in tɛ kɔnte misiri kɔnɔ ni dɔnna ɲɛgɛn kɔnɔ dɔrɔn i bɔra misiri kɔnɔ donc ni ye saliji ta o la i bɛ sage ka taa ti masidi sali de ni dɔnna misiri kɔnɔ bon ko ni bogotigini min ka bogotiginiya wulila dɔgɔtɔrɔ bɛ baara kɛ ka bogotiginiya saga cogo la o bɛ cogo di don kaba ko ye janfan de e ka bogotiginiya wulila ka taa dɔgɔtɔrɔw fɛ u ka a saga nɔ la pour i cɛ ni sɔrɔ bogotigini ye o ye de y'i cɛ janfa de don kaba ko janfan de do a tɛ bɛn ko an denmuso bɛ taa kalanyɔrɔ la cɛ wɛrɛ b'u la kala u bɛ cogo di dɔnnibaw ye fatawa kɛ fɔlɔ k'a fɔ min ye al-ikhtilatu fil jami'at jami'aw la madrasaw la cɛmannin ni musomanninw ka ɲagami ɲɔgɔn na haram a tɛ bɛ silamɛya sariya la dɔnnibaw dɔ ko yɛrɛ komi Sheikh Salih Fawzan a ko min ye dirasa ye daruriya tɛ ni muso y'a dɔn cɛ y'a dɔn ko ne bɛ yɔrɔ min kalan yɔrɔ kɔni fo cɛ ni muso ka ɲagami la ko kalan bila haramu do cɛ ni muso ka ɲagami ɲɔgɔn na a ka kalan ko a tɛ bɛn silamɛya sariya la bon nin tɛ kelen ye wa a ka kɛ de jamana kɔnɔ silamɛw ka muso kalan yɔrɔ k'u dama de cɛw ka kalan yɔrɔ ka k'u dama kɛlɛ bon filanan nin ye min ɲininka musomanni ka kala cɛ la o bɛ cogo di ɲuman ye min ye musow de ka sɔrɔ ka musomanninw la kala o de ye ɲuman ye mais ni o ma sɔrɔ dɔnnikɛlaw ko ni cɛ de b'u kala a ka kɛ musomanninw farikolo bɛɛ suturalen don kɛlɛ a filanan u ni cɛ kana kɛ ɲɔgɔn kan hijabu ka kɛ ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ bɛ kuma bɛ s'u ma ni micro plafond b'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ fɛn dɔ b'u ni musomanninw tɛ ɲɔgɔn cɛ u tɛ ɲɔgɔn ɲɛ hijabu b'u la fɛn dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que ala ko kuranna kɔnɔ fa ya salitumuhunna mata fashaluhunna min wara'i hijab ala ko n'a bɛ walimusow ɲininka hari makɔnɔ fɛn dɔ la k'a sɔrɔ hijabu bɛ ani ɲɔgɔn cɛ a k'u ɲininka hijabu kɔfɛ dɛ donc ko hijabu ka kɛ n'u ɲɔgɔn cɛ ninnu faamura musomanni farikolo bɛɛ ka sutura karamɔgɔ min b'u kala fana hijabu ka kɛ i ni ɲɔgɔn cɛ sabanan ye mun ye ni kuranna durusi de don ni musomanni b'a ka kalan kɛ cɛ de k'a kana tajwidi kɛ a kana kunnaw ni idghamu k'a kan ɲɛ ka tajwidi kɛ a kan'o kɛ a ka kuranna a ka kolonw sagi awa kan senpulu la dɔrɔn
aka kolo sagi karamogo e kan sempulu la akana tajwidi kai akana tajwidi ke karamogo ni karamogo bolla menni cede do aka kala kan sempulu la kana bigamu ke ka kunnaw ke ka tajwidi ka kanu ke Sheikh Albani nunu be ode ka Sheikh Ibn Sumin rahimahullah uyenni kuma jabi ni jogola akana kanye ni tajwidi akan sempulu aka kolo kala ola parce que ala ko qur'ana kono fala taqida anna bil qawli fayatima alladhi fi qalbihi maradu ala ko muso ni be kumo cewere fo wali cefe i kani kan ewal majigi cogoya doro mane kani kanye cogoya dola ewe muso nige bana be mo min dusukun kono kana tamake katima donc wala don ko ye min fonina o yenninde mais an ka jamana kono be min ke koni kam mikro di muso ma ko qur'ana musabaqaw ube ewa ni kiriji ni mo tahfiji tigu be bon ube mikro di muso do ma ce groupe be sigi mikro be kunna ce ni muso be ce bu wa muso lamme ubu kango si katiji widite ku kanya nay min to bede hari na bi dugu turu de bolo jamana kono ni diplôme tugu de do qur'ana bu kunna utara kara yoro wore munu nyi wulu fana kara munu be wulu fana sampe wulu de ninfo atedde muso ka qur'ana kala mikro la ce wali ce be sigi kallamme ka tajwidi ko tebbe ube arajo la ka muso bila ka kara arajo la tajwidi la wali ce ba lamme fato wo kera nimbeka ali sunna wal jamaa ka don ka banjuma bolo ko ni si tebbe abbe fitina be mo la jarabilini fitina ni bolo bo ko do ko de muso fula be ale bolo ale ce ko adu bila kata ko fo kata kala la tusafiru li mar'ati illa ma jumuran ci don ko muso kana tama nani jumura mi tanyo gonfe uko wasado jamana ka kala ina wo no beta jamana worela fonu ka jumura mi dode kata min be kuloshi anu beta kala nyoro la nu be na bu kuloshi me ka fo ika muso dama bila ko kata kala jamana wore ini jumura mi teta no tara jamana wore fana beta kala so nyagambile wunde la kurusi bagatula wotebbe wuye hakke min soro be yoro mu ko wasa dola te daga muso ka tama ni jumura mi tala bo konni bolo la nige bi bolo la ni be saligi te babu bi be tamamuta doni ko ko politika jibe se ka do akoro a politika tayamamu o saligi a politika ko ni faye mori gana e tawri tige be do akacinya lawa ni nye kiri minye akadu parce que il faut pour ka e bo akacinya la tanka be salli abesu akasoro jamana kono qadu ya kiri ka huja jwa ka sabati ko kafirido takfiri li muayyan sal fawjan yodefo takfiri li muayyan kayra mugula islamiya kona be salli la besu karasa ka kere ya karasa kafiri de obe hatagiya kiri tigilaw de ba awole ka hujaw jwa ka qadu de be kiri tige karasa abora islamiya kono kafiri do sisa ni mogo min yi oke e fala kana do acin la ke mais ni mo oke e to se ka kafiriya tede ni mogo min be mushrikiya bala la kuna on ba fo mushrikiya de ninye karasa mushrikiya bara baro fulan ka fo ya bara babolo ni ka karasa kere ya karasa koni kera kafiriye oye qadu de ka baray kiri tigoro de be juje ko ke parce que ni e ko mogo ye kafiriye sisa kiri chaman de ba no fe e mogo simplement kasigi karasa bora dina kono ni ala bo dina kono kiru de bena ka muso munun ba bolo haramu ya boro ni asara anta ko anta kasankante sallaka anta sudo sulama kaburu sawla aka cinye aka ewa mugo dewu de ye sulamu ta ka cinyata don kumbe nin ko wodi ya to so sal fawzan ko ako takfir li muayyan o be hatta ya kiri tigelaw de ka kiri tige mugo ka kafiriya mais mo sampulu te se ka te akete kamu
na sabatira mogo mo ko musirkiro sara musiro be kafriya o be qur'ana aya de la dawute ko yo na kasuru dankana be bolo de yi kafriya sabataka mu anye ni fatawa ke ayata lamme an kuma nan ninka kwa an kuma nan ninka wado timani tebu ni nyammi nyininka mogo be kuma misenu ma nyininkali do be o ma hatiga ku jabi na nyininkali do jabi do ba fo ay nin fora har wo do asa geraka bon nan kwantu jabi fora kuma mise be chaya ayo nyininkali de ke ko ni be bayasi yoro le be ta bayasi la ki kam muso ambarase mogo nyana wi kanto de mawa kuma nan ninka ko ay ta laje ay ta lame wojowula kuma nan ninka kwa wodo bako jikuroni ni ojo kenninka ni mi fo ko ale tumbe sogo sa mogo do bolo ko ale ya tigi ka sogo sa to ko ate juma salli bo ko atigi nana ale ma ko ate juma salli ale ka sagi ka sogo sa wa yere mi yere mina ko ya sogo sa to ko ate juma salli de na ko ate juma salli ye hiwa aka sogo sa ni to ko min kama na ko obeke sogo sa boloke nonu masenyi nin kalila kan mungkin kacau suruh curi. Bo ko ni muso ye cɛ sɔrɔ e ka wargarijɛ ka mɔgɔw wele k'a kɛ kuranakara ni fɛnw ye sew sali fɔjani bɛ nin de fɔ wagati bɛɛ mɔgɔw ka kɔlɔsili de kɛ fɛn o fɛn ye bɛtɛ ko ni diina ko de o bɛ hatagiya i ka dɛlɛla de sɔrɔ la mɔgɔw kana wuli diina kɔnɔ dɔrɔn ko ne nisɔndiyara n bɛ nin kɛ diina t'o ye o diina dɛlɛla k'a bila de hɛrɛ bɛɛ bɛ salafu ka tugu ɲɔgɔnya de la o ni e nisɔndiyara ko i ye cɛ sɔrɔ i nisɔndiyara ni yɛrɛ bɛ dumuni min tobi ka mɔgɔw wele ka nisɔndiya i b'o kɛ mɛ a kuranakalanw ni fɛnw a kan'o don a la ka taa fɛn kura don diinɛ la min t'a kɔnɔ سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك